Nang hotkhiatna hong pia Jesu pen Lai Siangtho a Jesu ai deuh, ai kei leh nang na bawltawm ai deuh? Lai Siangtho a Jesu hotkhiatna hong piak na hih ngeingei leh bel na nuntakna tuam ding hi. Jesu tawh mi a kisukkhak ngeingei leh nuntakna kikhek lo cih bang om lo. Kikhek bek hi lo a, kikhek toto hi lai. Tua mana i siapa, Sia Pau Pu in ah, Sia En No in England ah a thugen ding lai-a, Pau aw, bang thu va gen ding ka hiam cih leh, a cih leh, Mikangte pilna hilh ding ci lecin amau pilna hong puak hi. Philosophy hilh ding ci lecin amau philosophy ei sang thei zaw hi. Gen ding a hoih ka sak pen Jesu in kum 2000 paisa i nuntakna khel a, tuni dong khel toto lai hi ci. Nang Jesu neih pen in na nuntakna hong khel hia? Na sumzon zia hong khel hia? Ai kei leh mi tate sih nading, mi tampi khitui luan nading sumzonna na nei maw? Na sumzon zia Jesu in hong khel hia? Zacchaeus tawh Jesu kimu a, siah dongdongpa pen Jesu tawh hong kimuh leh a nuntakna kikhelin a sumzonna hong kikhel hi. Khristian masaten Nero pen Topa hi lo, Topa cih leh bawlsiatna a thuak lo ding pen, Nero pen, Caesar pen Topa hi lo, Jesu Topa hi a cih mana bawlsiatna tampi thuak uh a, a politics muhzia nangawn uh Jesu in khek ei ve. Nang politics muhzia Jesu in hong khek hia? Ngeina muhdan, minam muhzia nangawn Jesu in khek hi ve. Sawltak Paul pen tulai identity politics i cih tawh kibang pian. Ko pen Judah mite, ko Pasian teeltuamte, ko, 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 no nung bawlsiat uh ko a cici lai Sawltak Paul pen. Jesu hong neih ciang Jesu sungah Greek, Judah, Gentile, Jew mi cih om nawn lo, numei pasal cih om lo a, khat hi hang ci. Nang minam muhzia Jesu in hong khel hia? Ai kei leh nang Zomi na kicih manin Chin kici teng na muhdah hia? Tedim mi na kicih manin, Tedim ko Lamkate, Tedim mi na kicih manin Paite kicite na muhdah hia? Kuki na kicih manin Thahdo kicite na muhdah hia? Thahdo na kicih manin Kuki kicite na muhdah hia? Mi khat nang beh ahih loh manin na muhdah kha hia? Kei Judah mi a cici pa pen Jesu hangin khat hi hang. Gentile mite, Greek, Jew cih om nawn lo hi. I minamte thupi kei a ci hi lo ka hi. Ahi hang tuate hangin ah Jesu in a sihpih ngam mi khat i muhdah ngeingei leh bel milim bia kihi hi. Nang leitung muhzia, na world view, na world tungseng Jesu in hong khek hia? Lai Siangtho ah Jesu pen hotkhiatna hong pia pen ahih leh hong kikhek ding ei. Zan khat thu in kikhek pah kenteh, ahi zongin hong kikhek pelmawh ding a, hong kikhek toto ding hi. Nang nuntakna a kikhek hia?